ifetran dinni n tmerqa. Sbiṭar yebna, reḥyuḍ qeɛden, maca belɛent-as tewwura. Melmi ma truḥed ad tesseqsid, tarract uɛessas zi ddura. La ṣut la ṣura, nhar-a wa d bu dduktura. Tbedd nnaɛura, ṣṣeḥḥa da ɣaneɣ tehrura. Qa ma triḥ Malṭa terseq, serraq zzit iwekka, nahik ya ṭṭwali tamehruc ɣadi cemmi weṭṭa. Iɣaḍayen tawyen taran, ixemrawen ggin ccebka. Wi t-itadfen x iḍan-nnes teffeɣ wa izemmar ad yekka. Da ifaqer ddem, xseɣ tezweq, qanay d-ḍreq di tzizawin. Fus-inu wa t-ggiɣ bu di jjib, yenna ɣa tfaṣila wa thwin. Sbiṭar-nneɣ yuzeɣ, ɣa daxer xsint-as tfawin. Truḥed ɣasen d amehruc, teffɣed dayk tiɣufawin. Razi lfaṣma d lbiṭa din. Wa din ǧǧin, din. Ɣa firmiru tawyin tarran, dir bi teggin. Ca yehrec, ca yetmetta, ca rweqt wa d as-tucin ugin. Amehrec yehrec yemmut, aḍbib mazal wa t-ufin. Sbiṭar-nneɣ ktaẓ irgwanet. Taǧǧa d la vérité, ackaf-sen wa t-iccen rweqt, irmeskin ɣasen iṭaḥen qiṭṭi. Min c-yuɣin, min dinni? Ca n ddem. Mamec? Ssan-as bi sqeshum. A min texsed? Xseɣ ad ẓareɣ dduktur Afiyyac. Mayemmi? Tuɣ ittarra ca n ttaḥanin uwiɣ-asen. Tɛud ad ẓareɣ. Tɛud ad ẓareɣ a ḥnini ttaḥanin-a. Chloro-Gustave Vina, misin Apoxamicine, 5%. Chloro-Gustave Vina, misin Apocracimil, 5%. Spectaclosus, Burbaɣi, Clamonit, jar 10 di melyun globali. Acide n ibrija ɣujas, yutay, tunay, jar 3 melyun uktit unité. Wa ɣak walu. Ad tegged ttaḥanin ɛad ɣak iqqim ca di rweqt. Min tuɣa ɣari kulci ɣas ifirmiru-nni da. Wenni wa ǧi bu tfirmiru. Wa ǧi bu tfirmiru, wenni d aɛessas, d aɛessas. Inna-yi xak ḍebba. Min xak ɣa iḍebbar a menni, wac netta iḍebba x ixef-nnes, qa netta zi ma tmasi xeṣṣu xas ɣa iɛessen. Necci da iḍebbar. Iwa mara cekki da iḍebbar, xseɣ ad ẓareɣ dduktur Afiyyac. Mi kenniw yuɣen, kenniw ɣa ḍḍaḥcem. Mi kenniw yuɣen ar aryaḥ. Cwi cwi, tqas nexreɛ daneɣ a prim. Mamec da s-teggi? Twariɣ dɣiya ddurt, ma tusid teqqim mnuɛ idenni. Ha? Wa teqqid stop, wa c d-irqi mnuɛ dduxul, wa c irqi mnuɛ ttedxin, wa c d-irqi lbaraj. Ha? Anda mra-nni ɣa yemcu? As usiɣ-d neddeɣ mi ɣa iniɣ, asmi xemmeɣ i ubrid. As iniɣ ɣa yaf iqqar-i min ɣak zebɣ marra mi ɣa di jjib tisseɣ-as. Aqsmi s as-qqazeɣ ḥala sisi 100 dur. Ḥasan amesmar-nni, Ḥasan aneẓẓar. Wa d amesmar, a ṣaḥbi, imesmaren imeqqranen, 200 dur yeksi, walu, kiki d-ikkes d dur. Ak meskina, ɣa as-qqaren mi seg winni, leɛmer hada meskina, wa. Aqsmi meskina, xeṣṣiɣ 5 kilu n tamemt ssiɣ wa, as-izaw siman zigwa. Iwa, mliḥ, mliḥ. Ama zeɛma netta tnaru ham icekkuyen, am ni tegga, wa tqebber ṭṭmeɛ, wa tqebber tmenyat. Wa, anta twarid, tayazut, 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 qessit, nɣit, facit, ɛedmit, ma teṭṭef ca n frank, wa taqul. Awa, netta ca 5 kilu n frisa, ca 10 kilu n ṛṛemman, ca n lmejdur, ca n trifut ɣu tankat. Wa, ca n tekciṭa, ca n tḥezzamt ummax, wa ɣa twarid. Am i teggent. Ẓẓa smidden ẓrit, smidden ẓrit. Wa. Axu ma msexxu. Cḥal tisaɛt nhar? Axu, xmis qellar. Simana d-yusi, brahni d-yeggwan, d ur d-ɣari acini mnay. Safi, simana d-yeggwan. Aseḥfsi Ṛebbi, seḥfsi Ṛebbi a duktur, la, slama, slama duktur, la, slama. Adieu. Xas asteqsi a duktur, Allah yeḥmu, xas asteqsi. Min din? Xas ini is temɣart tuɣa xaza simana iɛdun. Simana iɛdun, simana iɛdun, aṭas n temɣarin i xnukta, nufa ṭfayant di lxedmet. Ma tnezzaysen? Zubida, Zubida Gaɛgaɛ. Zubida Gaɛgaɛ, Zubida Gaɛgaɛ, Zubida Gaɛgaɛ. Zubida Gaɛgaɛ, Zubida Gaɛgaɛ. Zubida Gaɛgaɛ. Wa xas yukti. Yuka xas duktur Mehruci. Duktur Mehruci. Iwa. Iwa xas ini qa tuɣa tum d acu nemqas. Wa, tecmant, d portable, d tsaɛet, d ijj n turnafis. Iwa, turnafis, qanuma, turnafis-nni. Umak. Wa. Wa, smi nxeddem. Suma climatiseur. Climatiseur. Xas ini ixeddem clim, ixeddem clim. Ya. Ma winat niɣ Ḥasan Aqefqaf? Iwa, Ḥasan, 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 ma saḥi, Ḥasan, kis tuɣa meẓyan, tuɣa ki. Iwa, safi, zid min ɛna. Xas ini qa turnafis-nni, wa, texdem-nni, Mi t-yuɣi? Turnafis-nni, qa mi tuɣa yuma Ḥasan ixdem ɣar manta, so yemken tuddir bloc. Wa, wa, hadi yiri, hadi yiri, tɛini, wa, wa. Iwa? Ixdem kulci, zbemti ixeddem kulci. Kulci jbed-it-id, wa, kulci jbed-it-id. Illa tenni, Zubida-nni. Zubida Gaɛgaɛ, Zubida. Gaɛgaɛ, wa, tenni, wa, Gaɛgaɛ, niɣ jnani, tenni, ixeṣṣ wa txeddem ca, ixeṣṣ taɛya. I turnafis ixeddem, turnafis? Wa, kulci ixeddem. Iwa, xas ini qa turnafis-nni, qa turnafis-nni muhim, ɣa nɣi ɛائلة-nneɣ. Qa nuɣa s-xezdit, neɣ climatiseur ameqqran, tuɣa yuksas trisistani s valiza, ɣa mi tuɣa xeddem jmiɛ gudran ksin. Wa. Iwa, safi, fɣi cumna, twariɣ, twariɣ. Muckil-nnec, wa t-tfekki illa ɛri karkasa. Firmiru, wa nta iǧa mkellef s min tettun dakatir g ɛeddisen n lɣaci. Ixdem, ad yefk nican. Aqc nhar acḥal? Twari simana d-yusin, brahni d-yeggwan, d ur d-ɣari, acini ma nehḍer. Nican a duktur, simana d-yeggwan. Brahni d-yeggwan, simana. Seḥsi Ṛebbi, duktur, ha? Seḥsi Ṛebbi, ha? Seḥsi Ṛebbi, seḥsi Ṛebbi, ha? Duktur, turnafis-nni xas ɣir muhim, a duktur-inu. Seḥsi Ṛebbi, yo, yo. Aru ccɣel-nnek, ruḥ. Aru ccɣel-nnek. Mi kenniw yuɣin a ṣaḥbi, mi kenniw yuɣin. Ccɣel-nnek, qa nekkzeɣ acqi-c. Amin ɣa tnekkzeɣ, qa nekkzeɣ fih. Qawa ya zud ikti di ɣmas n zdi jibban tiḥseb di yadda. Mi kenniw yuɣin a ṣaḥbi. Asqar umriqac ḍbaɣ. Wallah ma ḍbaɣ. Teḥsa ma la yaɛrifu. Iskay dduktur Mehruci. Inna-yi ɣa tɛejjent di sbiṭar ad. Itsemma ccɣel ya bǧar xu sbiṭar, ɣa tɛejjent. Min ɣa tɛejjent, min ɣa tɛejjent? Amin d acu ɣa yini wanita? Nniɣ-ac asqa. Zi ṣṣbeḥ trajiɣ. Asqa i d acu nniɣ? Zi ṣṣbeḥ trajiɣ, nta iqqar-ac nci d-yusin. Ewa qa itecca wanita, iqqar-ac baṭaṭa tumeɛtict ay yuskin, jbaqa wa iruḥ ad yawi wanita, min d acu ɣa yini? Qa c-tneẓba. Aqc mrawd, min d aqc teqsayira. Nniɣ-ac kenniw. Min ɣa tseqsid, mana nniɣ-ac kenniw qayna d ibuhariyen, mara tseqsid min zi hercen, wa ɛqir. Ack ihercen umri ccak, a ṣaḥbi. Ewa ma tseqqamni ɣad rɣi sécurité, yalla. Tqal xafi. Ssnen di inazimen mi trajan da niɣ lla? Ya, wa xzar. Iwa xzar daysen. Micka bu tnawi, mic daɛwa, mic daɛwa? Txeẓẓa dduktur Afyac. Dduktur Afyac wa da yeǧǧi. Iruḥ ad iḥḍar ijj lmuḥaḍara di Brazil x wajjiḍ. Maca qa necc herceɣ, tnezbariḍ. Asḥet. Qa acku wa ɣak walu. Qa dayk tnawi, wa ɣak walu. Inna-c wa ɣari walu. A bek marra tmenyat, necc ɣari tmenyat, tmenyat. Bṣaḥtek a sidi, bṣaḥtek. Aḍbib maca wa da yeǧǧi. Waxxa, i dduktur Qundɛawi qa da? Qundɛawi qa da, qa iccat. Wa iccat, wa xas itemɛawan? Min xas ma yemɛawan, qa iccat dinni x ijj n temɣart tesɣer-i 20000 n wuzzar. 20000 n wuzzar? Wa. Ix nni ɣa c-seqsiɣ, rxu 20000-nni, ma teksi temɣart-nni, ma traḥ ɣak axxam sbiṭar? Taxsa yir fum n usi dayes, taxsa. Ya, wec xafi lexra wa truḥ tejja-yi ad farjeɣ di partido. Iwa yalla. Iwa zid. Wallah ma d awen-teqqim. Yalla kenni ruḥ qqim diha. Yalla. A Laṭif, a Laṭif, tfeḍḍel, tfeḍḍel. Bnadem uqarṭun a ṣaḥbi. Odyo. Nniɣ-ac, nwaḍer-nni, wa ssebit-nni, anwi-ten? Xas-ac iniɣ zeɛma xmi-nni tsekkeḍ. Mani txezzar ḥuma twari? Ka réseau yejhed, eh? Waṭas. Nniɣ-ac aḍbib-nni iṭan dexxan smi ɣa-yafeɣ. Asutti-nni, yemmut. Yemmut? Smi zi yemmut meskin? Yemmut s ddexxan. Ksitu camion digital. Iwa darin g umcan-nnes? Yarin ḥedd. Service-nni yekmer kksen-t. Inzi lwizara tkeyyef xas mliḥ, fhemt, tenna-c nec service-nni wa da ineffeɛ. Tufa-t ɣas ta xas n tmenyat iwḍan qaɛ wa neṭṭan ddexxan. Fhemt, wac ad ggas bnaqes. Irxu mec ɣa ggeɣ nec nḍaɣ ddexxan? Ad tenḍaḍ ddexxan? Wa. Tenḍaḍ ammu, tenḍaḍ ammu, tenḍaḍ ammu. Teqqes-ac ufus? Ala, a ṣaḥbi, s tmaziɣt mec ɣa ggeɣ wa yeqqim ɛad ad keyyfeɣ. Xya. Ay, huwa nec. Ixess-ac lɛazima wa. Lɛazima-nni wa dinni ca. Qa swiɣ-t wa da yeggi walu. Wa, ruḥeɣ ɣer ijj n fqih qqan-as, ak din cugarru. Nniɣ-ac, wa dinni ca. Rfqih qqan-as ma ɣak din cugarru? Ala ma tkeyyfeḍ aɣyur, nniɣ. Rfqih qqan-as Si Ɛli Abu Lbaraki. Wa, iwi ɣas ijj n pakit n ddexxan d ijj n mičilu, iɛezzem-ay-d xasen. Inna-c waxxa ɣak mičilu ɣak lewqit, qa yajuz. Ammu da yenna. Bac ad akid sebɛa n tneqqiḍin n inuẓar, sebɛa inuẓar. Sebɛa inuẓar? Iwa, zeɛma yekta xas unẓar sebɛa n twaratin. Ma ɛemmas truḥ ɣer fqih, qa k-iɛezzem-nni. Iwa, lmuhim, iɛezzem-ay-d ddexxan-nni d winat, ini qec kul ma ɛemmas ca tictnayin, sred afas ijj n tɣenjact ɣuṭa. Mana lbaraka-ina, mana wajjaj, mana unẓar-a. Min teqqa? Nec nniɣ-ac lɛazima, yeɛni ixess-aɣ a k-yiri ɣana. Ɣana ad tenḍaḍ ddexxan. Ɣana, wa jjiɣ Ɣana, Ɣinya, Nijirya, Burkina Faso, Lǧibuti, kkiɣ Ifriqya marra taɣmart taɣmart. Tuɣ teqqim-iyi Lezzayer, ruḥeɣ ɣasen wa igan ijj n fizar. A Rebbi tebbetna ɛla cchada, tuɣ yeqqim-iyi uparči. Apache, fikra-nnes teṣbeḥ, fikra Apache. Mxir, qa qec ɣa tbida da tira Apache. Ad as-traḥ ɣana-nni uki. Amin ɣa iraḥ amenni. Qa tuɣ mi d-iyi-d rhajij-nni, tekkseɣ Apache, ccateɣ ijj n tnayen, iri ɛerriɣ yemma-s. Waxxa. Zi melmi wa tkeyyfed? Cini ṣṣaraḥa. Mec ḥaz ugami, yallah ɛezmeɣ rpakit, kum rpakit tuɣa jdid zemmaɣ ad tenḍaɣ. Fehmni ɣella. Iwa ɛawed nniɣ-as taneggarut. Amni qqimeɣ akked ixef-inu ɣer wan sbiṭar. Ijj n ixef-inu yeqqar-iyi la, ijj n ixef-inu nniḍen yeqqar-iyi wa hiyak. Cawreɣ akked ixef-inu, inni aqci tegget nefḍeḥ d ruḥ. Ami ɣef kra ufiɣ teḥna ɣer rpakit. Iwa, mi ɣayk. Smi ɣayk. Aqci ad iyi-tiniḍ Allah yerḥem lek lwalidin, ḍan ad d-iniɣ lmecrubat lkuḥuliya. Jjan uḍ umahel. Nhar-a yallah usiɣ-d x ddexxan, ccrab umbeɛd. La, ccrab, ejj-it ac ɣa yenḍeḥ mliḥ. Allah yerḍi ɛlik. بارك الله فيك. Sḥess a cini. Acku cɣi pastiyat. Fehmtni yalla. Ɣad ac-tas Ɣana, ac-tas Ifriqya tekmer n ddexxan, nḍaɛ ict n uqmum-nnec, qbel i ɣa tkeyyfed. Wac ad tirid mliḥ? Ixni nniɣ-ac, pastiyat-inu wa ssineɣ mi d-ɣas kaɛ. Aql-i tecreb beɛd. الله يرضي عليك. بارك الله فيك. الله يجازيك. الله يجازيك. Xenni nniɣ-ac, a ssi. Major Didiw Larif. A ssi Major. Ɣari ijj n tɛennkrict. Wa? Qber i ɣa rmdeɣ ddexxan, dɣa ad kiy-afeɣ ɣer kif. U qber i ɣa kiy-afeɣ ɣer kif, dɣa ad t-ggeɣ qali. Comme ufiɣ kif kif am uqali am rkif, sbeddeɣ, dewreɣ ɣer ddexxan, ak tciklix wansu. Fehmet ayu, yac? Comme necc mebli, sbeddeɣ ddexxan, sezzreɣ puru. Fehmet? Sezzreɣ puru. Iwa, ḥeydeɣ i tcikli. Iwa, nniɣ-ac, ca imeddukar-inu rayan xafi nnan-ayi, xeṣṣ tjarrbeḍ ticemrač. Amni tenni, tbeɛrcant. Fehmet? Umbeɛd ad tsiɣi di l'oxygène. Tsemma qqaren-as s lluɣa nniḍen globo. Fehmet? Bac ad iqɛed rrizu, fehmet dayi? Umbeɛd ccica. Umbeɛd zi ssenni, ad tsahi di solution. Lmuhim ad tesqɛed rrizu mliḥ. Fehmet dayi mɛen? Fehmet? Ixni-nni. Wac manca jarreb ddwa iɣardayen niɣ lma nqaṭeɛ? Lla, nnan-ayi jarreb rebyaḍ-nni i teggen di winat. Twarid, wenni, iwa, wenni, ini-ayi. Wa tḥess a cina, tḥess. Acu cɣij n ddwa? Lawṭa. Aqc beɛda ṭaḥ 20 pakiyat deg uqaṭu. Ict n tessed qber ɣa tkeyyfed, ict awani uɣelli. Allah yarḍa ɛlik. Wah. A sidi, بارك الله فيك. Aqc. الله يجازيك. A sidi, بارك الله فيك. Tṣfaḥeḍ dayi, wallah. Wallah illa tṣfaḥeḍ dayi. Wa min tuc ɣayni. Ɛdud. Aqc ad teqqimed wa tɛeddud. Ara kenni wa iḥram. Wallah illa ɛdud-iw. بارك الله فيكم, tawa taɛzem. Ṣafi? Iwa, ara merqi إن شاء الله. مرحبا بكم. Ṣafi niɣ lla? A sidi, nra ma nniɣ. Yalla, d wenni netta. Kenni, الله يعفو عليكم. Kka ssinima n Strunja ɣa tira, kka ssinima. Iqeffaḥ a ṣaḥbi, kka. Ẓer dduktur Mehruc, is-iniɣ ca n ḥact-nni. Raḥ dawri, raḥ. Danita, mara wa ɣak rrandivu, ecc andivu ɣa barra. Mamec? Ecc andivu ɣa barra. Walakin xseɣ a c-iniɣ, nnan-ayi qa danita ijj n dduktur xaṭar, spécialiste. Qqaren-as winat, mamec as-qqaren, inay-t-id. Dduktur Qafṭani, ma d Qendrisi, ma deggan. Dduktur Barcman. D wenni netta, wa ssineɣ min ɣa yafeɣ. Aqa-t di lbar. Kifac? Xseɣ a c-iniɣ aqa-t di lbarlaman. Comme ur teɛgizeɣ ad iniɣ lbarlaman, maca qqareɣ-as lbar. Iwa netta dduktur Barcmani, isemmeḥ deg Mehrac, iṭaḥ ɣer lbar. Aɛedraw ar necc mana lbar-a. Iwa cekk d ayen n lbarlaman yesseɛgaz-ic. Iwa sseɛgaz-ayi necc wa ǧi-c. Baca. Kenni wa tessin dduktur Barcmani meskin mi xas itekken. Ikkar itazzer, ikkar itazzer. Wa tikwal isura taziyat. Taziyat? Rkas, rkas wa tikwal isura. Rkas? Ami teqqad a dduktur, ma tɣellid? Rkas n waman, rkas n waman. Iwa ini-ayi amenni. Wa. Iṭappa. Ṭappa? Mi teqqad a rmajur, Allah yehdik. Xseɣ a c-iniɣ ṭappa n tmeǧǧanin wa tikwal ad t-iseɣ. Iwa ini-ayi amenni. Wa. Nitni qqaren xas qa itekk xas yiẓ di lbarlaman. Ha? Wa ǧi ḥcuma. Allah ya weddi. Netta ikkar itazzer, jar Arbat d Nnaḍur. Qa min ifesser d abrid amcum-nni n Barcmani, mara txeyḍet, ad tesyaḍ tcina tkmer d tnayen tkuryatin. Meskin Barcmani. Wa, awa iṭikki meskin ad icmez ula d azeǧǧif-nnes. Taqecwart i s-iggin ammi. Amin teqqaḍ a bu iqecwan, awc xafi lexrawat. Ruḥ xas ccɣel-nnem a ṣaḥbi. Siman lmaraḍ. السلام عليكم. السلام عليكم. Aqa ya lalla, smi d-idda. Ḥenjara, mani ɛeddit-nni, yac labas, mi t-yuɣen? A zeɛma yesseɣr-i tilifun. Tesɣer-i tilifun. Waw. Tilifun. Mac as-teggid i tilifun ack tesɣer-it? Teffẓet, yac, teffẓet, ha? Niɣ teẓẓit di ḥaram n xuḍa, wac as-gargent? A mi ɣa gargmeɣ a mmi, ma tac xat tnayen durun. Ihi. Ittut ɣari uḍbib-nni d-iggin lɛamaliya g uɛeddis. Cḥal seg wami? 3 chur ma 17 yum. Iwa 29 yum seg wami, xuyti tiwid. Iwa tuɣa nniɣ-as ha rḥem-inni. Zriɣ-as ittṣuna seg uɛeddis, seg uda yuca u yexti. Wa tiri trajid ɛad wa ǧǧiɣ di ṣuna waha, ar ɣyar can yejna. Wi xas yuktin? Ij n uḍbib. Nessen. Nessen d aḍbib, ma d ageẓẓa. Zeɛma. Mac d aseqqan. As Duktur Lmehruci. Duktur Lmehruci? Ḥetta Duktur Lmehruci neṭṭef iɛqel-ahi itettu, wa. Ḥetta ɣas bu tilifun di lbiru. Ɣas can tlata ma sebɛa n tilifunat ufus. Imi xten nessawal. Ma nessawal mex tilifun ufus. Ima uḍa? Ala la yemma. Cت ɣir ittun dayk lfiks. Lmilef-nni. Inu wa. Tuḍa. Ɣas mec qa ḥdac ɣar rayt-i. Zzman ma ur teqḍiɛt tmesqḍaɛeḍ, ɣa k-qeḍɛen ibriden. A yemma ṣaḥbi. Xa Buḥemrun, Mceǧǧa, Ajjiḍ walu, Buɛrus, kulci mliḥ. Lɛamaliya tenjeḥ. Lɛamaliya tenjeḥ, wa, mec qa dduktur qa yesqar. Cuf, min dam ɣa iniɣ. Manaya necc g Ujayen. Fehmed ayen i ɣ lla. Marra twarid leḥwayeǧ yesɣeǧǧayen iwdan. Mec acu sɣer ixca? Waxxa sidi, min tettun ddakatir, sidi tneɣ ddakatir deg uɛeddis n Lehjij, wa ǧǧi ɣari. Sennej. Di rexzin zdat i kuzina. Mani tusa kuzina? Kuzina zdat i rexzin beɛda. Seqsam x Ɛri Karkasa. Ɛri Karkasa, tcapistani? La, iccuṛ dar iqemmumen. Ad firmin waqca da. Yallah, a mmi inu, yallah, qa sbiṭar, ya wass nexḍer qahwa, sbiṭar. في سبيل الله. A tarwa n ḥram. A xum iḥid Ṛebbi tarwa n ḥram. A mmi-s n ḥram. Can ṣṣadaqa. Min ɛni ɣ nec? Sisi neɣ di maḥak iḥid Ṛebbi tarwa n ḥram. Haɣec. Yallah, haɣec. Hani teggwa. Kwa Duktur Lmehruci ma kis dɛiɣ cway. Duktur Lmehruci wa da yeǧǧi. Ad tẓareḍ iḍan ufiɣa, wa tẓareḍ Duktur Lmehruci. Wa, ad tẓareḍ iḍan ufiɣa. Ula netta wa da yeǧǧi ca. Irfa ufiɣa. Min ɛni ɣ nec? Min ɛni? Ad awem iwc Ṛebbi taḥebbuct g ires di ṣṣbeḥ n lɛid. U lɛid ameqqran. Aruḥ ɣer ccɣel-nnek. Mani teggwa ṣṣwat-nni? Ina nettat mani zzay teggwa. Waxxa ɛemmi, takerḥiḍ, llah ixellik, tini daymi zi therced. Min ɣa ɛemd xam-nni? Qa tewwaḍ i zi herced. Ma tennaẓ ma ccan tewwaḍ di fuqawat muɛrani. Ad belleɛ xafi x ufus. Tawḍa zaɣ fus-nnec? Ma nfus i ɣa ẓẓaḍ, qa fus irseq zeɛma ig ufus n tewwaḍ. Mac tac temsɛarbiyaḍ ack? Tuɣa ma ɛliya ma biya, armi tesrix cciṭan-nni n mmi-s ɣuyyu. Arẓem tawwaḍ, arẓem tawwaḍ. Ara ɛda qqec yumes n tessaq ufus n tewwaḍ. Qqimex di nnux. Uḥrex ndrex. Walu. Ugadeɣ ɣad yeqqim ufus din. Qerɛeɣ-d tawwaḍ, uca qerɛeɣ-d ɣer sbiṭar. Cciṭan-nni ad arqḥeɣ, as-d-qerɛeɣ tiṭṭawin. Lmuckil-nnec igga am tciklit, mserseq marra. Waxxa, ini-yi, mamec d as-qqan i ddessaq-nni d acu yesresq lfus akked ufus n tewwaḍ? Ida Rebbi, traɣan-as kula. Wa ɛla ḥsab manaya, cekk ccix yesbuḍbi, cekk ixess-ic kunja. Min teqqa? Packuna! Ckur! Man teqqar? Wah, nniɣ ad traḥed ɣer retraite. Nec dda diɣ cekmar dan xafi. Waxxa, a c-seqsiɣ. Ma wa ɣak bu tfawt di tkuzina-nni? Ɣari tfawt mayemmi? Iwa, minzi twariɣ kura ma ɣari tezzi je muntif. Xucan 7 chuṛ ma ktar, tusid ɣari s ubaquɛ deg uzeǧif. Tennid-ayi qa ktiɣ azeǧif, ak uzeǧif n butagaz. Can 3 chuṛ ɛawed ma qbel, tusid tenjad marra ḍar, tqezzad ḍar, tennid-ayi qa ktiɣ ḍar, ak uḍar missa. Ɛeqqer xwa! Nhar-nni tennid-ayi, awd ḍar-nni missa ad as-ggemt teḥlil. Saɛa ufiɣ-t icexcex marra idwer d nnjiɛ. Can cehrayn zeg wami, tusid ɣari s uɣesma iqezza. Tennid-ayi qa ktiɣ aɣesma, ak uɣesma n tuwar. Tqezza aɣesma, mamec d as-teggid, pinsa, teqqes-ayi teɣmest, nniɣ ɛqel Allah yeḥfeḍ. Cekk qa ixess icku police n circulation di kuzina. Ma ɣak ɣa kuzina-ya waha di taddart-nni? A ɣari cciṭan, wa ǧi kuzina waha. يا رب يا رب يا رب. درهم وقاية خير من ألف علاج. Man zeɛma? Inna zeɛma, 12 duru ḥeṭṭu, xazi 100000-nni d ɣa tekced n ddwa. Tusa-d neɛmasi. Qbel ɣa sahiɣ di ddwa, deg ubackaḍ n umck ṭewwar, yac, ad ac-iniɣ min ɣa tegged, ma ḥedd wa yeqqim ad tegged ɛla laksida di kuzina. D amezzwa ad tesɣed kasku i uzeǧif. Uzeǧif n butagaz. Ay, uzeǧif n cabuqiyuɛ. Xyar. Wis tnayen, ad tfarreḍ iɣesma seg umma. I mamec i ɣa ggeɣ ad ffẓeɣ? Ma tẓummeɣ? Ay, iɣesma n tuwwat, a bu iɣemzan. Ini-ayi iɣesmura, wa ǧi iɣesman. Xyar, tsemma lflaminka di lluɣu, iɣesman n iɣesmura. As ḥess ac-iniɣ. Simana d-yeggwan bra ten-id-yusin, yac, ad tawid nnaɛir-nni n mmi-c ɣari da. Tesrid niɣ lla, a kis-d-yawi tqabsat-nni n ddessaq. Yac, d yisem firitiriya-nni zi t-id-yuca. I nec? I cek mi c-yuɣin. I ur saq ad aggi. Taksi, taksi fus. Iksi da. Mliḥ. Usu. Wackun? Iwa. Udmay, qa teqqimeḍ di ṭṭbiɛa. Zzaɣ tawa tama n teɣyact, ma. Llan pistac. Wa fekka, Allah yerḥem biha lwalidin. Mi c-yuɣin min nteg, min nteg. Qa nxezzam, mamec ɣa negg ac nfekk niɣ lla? Wa, waxxa, ini-ayi, wa ticid bu akk ufus-nnec, axmi dayes zzizwa, axmi dayes izinzan, axmi dayes. La dayes reqruda n gurugu. Ticid bu akk ixef-nnec, axmi txezzat ma rḥet can yijjan. Ticid akk ixef-nnec axmi da ɣ txezzat ḍwed. Isers qaci ifassen solution. Yum ncuf. Ad ac-wceɣ can ddwa, yac, tesgagbeḍ i cciṭan-nni n mmi-c, u qa tirid mliḥ, ncallah. Waxxa, duktur. Manaya qa xwan suwa, trid niɣ lla? Ma netta, qa mmi-c ixess-as lɛamaliya n ḍḍerb. Cek ixess-ac lɛamaliya n tikkest. Wow, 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 wow. Raḥ-d ɣa wah-nnec. Wa bṣeḥḥtek. Inna cuni t-innan. Ajemni. Azul! Menhu azul? Ɣir, ɣir, menhu azul? Nec s ddcar. Zid, zid, zid hadci. Ɣari tamɣart wa s-iqqim walu ɣa taru. Isem-nnes? Qismet. Qismet. Tamɣart tani tani. Manca ad yeǧǧa? Qad 9 chur. 9 chur ddez. Ddez tɣar din wa s-iqqim walu ɣa taru. Iwa, xuy teqqa. Ama zeɛma nisi-t-id x uɣyul, uddar zzanza. Ssif a zi uddar ubrid. Mi zwar tfhem bu aɣyul. Illa yemma ṣaḥbi. Iwa zid mi texṣiḍ xu cacka. Xseɣ ad ac-iniɣ zeɛma wa da nɣ-ḍebbar hélicoptère ma ḥedd ɛac wa yettzij. Hélicoptère? Waw, ack s leɛqel, maca. Hélicoptère. Teffeɣ ǧi mission urgence. Truḥ ad tisi aydi n lqayed, teqqes-as tzizwa, tuɣa-t yemma n l'arnabat. Maca waxxa a menni, ad ak-ggeɣ service. Ad ac-jjeɣ bu l'ancienne s ucifaṛ-nnes. Yak, maca ɣar-k mazut, d vidange, d zzect, d waman, d firmiro, d swiru, d ssiru, d ddwa, d buqadyu akk ubrid. Ɛla ḥsab-k. A sidi, iketter xir-k. بارك الله فيك. Allah ya weddi. Hadci d awmatna, ṣaḥbi. Allah ya weddi, wa. الله يرحم الوالدين. Taxza, kečč dɣa iwata-yi iḍḥac. Yalla yenɛel marka. Yaxtu. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa ssi min ixs lxaḍar-nnem? Xseɣ dduktur Afiyyac. Lxaḍar-nnem ixs dduktur Afiyyac? Wah. Ɣam kis n rendez-vous niɣ? Ar dinni. Ɛendam ɣam lḥeqq. Wa tic nnumru-nnem i ḥedd? La, tic nnumru-inu i ḥedd. Illa déjà iga kidi amerqi si dduktur Mehruci. Ini xseɣ ac mẓaɣ ḍaruri. Ida minna? Ida yinna. Waxxa, wa ssi min zi tettḥussiḍ qaɛ? Mtic ɣayni, ḥeqqec ɣari cca n tefdent, tga leḥriq, uḍar aẓelmaḍ. Fehmet? Tici leḥriq aqc kfudda. Afusi. Ci tga kidi leḥriq, cak tɣemsta. Aqc da. Wis 13. Ya rrasa, ix. Sɛiɣ di tegmi mɛak ccan, ɣar ccan, iqmi di s-ticeḍfin. Twariɣ, twariɣ, twariɣ. Ɣari twal. Yak. Wa. شكرا جزيلا. Mani xassuɣ. Maca nniɣ-am, wa ɛqireɣ mani wa ac mẓriɣ. Wa tiri ɣadi. بسم الله الرحمن الرحيم. Meẓẓiḍ. Iwa. Dduktur Fiyaci. La, zeɛma xutwin. Ddakatina. Kul ijj isem-nnes, fehmet? Kul ijj, maca s-ttraɣan. Ijj ttraɣan dduktur Skruni, ijj Lmeqraji, ijj, bismillah, farar. Iǧǧ isem-is n ḥram. Ccit, ccit. Ih, mani ttaḥ, mani ttaḥ? Ɣari da parking. Xseɣ ad ẓareɣ aḍbib mec tqejjiq. Tqejjiqed? Iwa cek mara tqejjiqed, dina min ɣayni? Mec ma ssneɣ? Ssen dina zi melmi da trajan niɣ la? Cḥal qa? 9. Iseggusa. Dɣa yyam? Ya. Su. Smi ɣa kan niɣ la? Ad trajid akk imdukar-nnec, diha, niɣ ad tegged kul i uqemmu. Maca qa wa da ḥedd. Wa da ḥedd. Wa can 3 ma 17 i da d-iraɣen di tilifun qbel dɣa tased. Uxwansu, ini isem-nnec, nnumru n la carte. Qa wa ǧi bu nec ihercen qetta. Waxxa, uca nnumru-nnek? Wa ssineɣ nnumru-nnek u tinu nec, tessneḍ nnumru-nnek u nec icnu wa t-ssineɣ. Mamec wa t-tessineḍ, wa c-fhimeɣ. Ac sfehmeɣ. Tuɣa ndehɣ kat-kat-inu ɣ uyit taneggat. Qeḍɛeɣ zzay-s abrid, tuz-d xafi skolisi, tarẓa-yi pare-brise, farun d triminti. U nec, aqc xebceɣ ssa, cwayt ssa, la, cwayt ssa, muhim cwayt ssa, cwayt ssa. Cwayt, cwayt, Allah yarḍa ɛlik. Rxu tanita, tudef-d dayk s uzeǧǧif, di kat-kat-nnec. Tɣuyit taneggat. Iwa, wa, tɣuyit taneggat, ssneɣ. Tarẓa-c rradyatur, d faru, d pare-brise. D triminti. S qabisa. S qabisa. Sendira qabisa qqant i uzeǧǧif, yak? Qabisa. Menni-ɣac manaya mara yiweḍ ɣer polisiya. Ad truḥ ddas ay imdukar. Su. 20، 40، 60. Acḥal ay umdakkel a ṣaḥbi? Ṭabbi ɣak rḥeqq. Amɣar-a, azeǧǧif yeqseḥ. Jar tamara tuɣ wa heggi bu kasko. Wa ɣas bu si ɣur uzeǧǧif ɛad. Kulci txeḍṣ. Ixni man mu n-tifid-as ɣa negg? Man mu n-tifid-as ɣa negg, man mu n-... Sniya zeɛma itwaqzi. Bṣaḥ, inna zeɛma itwaqzi. Zeɛma itwaqzi. Zeɛma itwaqzi. Zeɛma itwaqzi. Ha? Zeɛma itwaqzi. Aqem jaraw. Ur, tagut, aɛeǧǧic, tiɛḍest, uxsas, aẓẓir, lemcellta, buɛrus. Mselxir a lalla. Jdid mliḥ. Aqa-m ɣad ddwawat kulci. Aqa-m aẓaḍ, tmiṭ, uxsas, lɛajajat, ul, aṭansyu, s tefransist, ay ḥaǧa ɣa ndir jijin. Kulci qqar. Raja qqim ad am-kkeɣ ncallah. Anas Lḥaǧ Rmehdi Abu Lbarakin. Ɣas rendez-vous n useggas. Walakin cem ɣa nḍebber. Ɣas ttɛawaɣ. Rendez-vous n qbel cehṛ n 6. Cehṛ n 6, di nhar n 6, ɣer 6 n ṣṣbeḥ. Ad tawid setta yiẓiḍen. D ibarcanen, sidi, d ibarcanen. Waci tusi? Afex لعنة الله وعليك. يا لطيف، يا لطيف. A wellah ma daywem teqqim ssnan idum. Ddeɛwet-inu qa teffeɣ-d daywem. U mazal ɛad, u ɛqlet xum buba. Ɛqlet xas mliḥ, u mazal ẓan xum ɣa yekka. Ccek a mmi-s n ḥram. Madame, qusmini xseɣ ad nniɣ-am, terbeḥ di Badr Harini. Ha? Xseɣ ad iniɣ zeɛma, isem-nnem, mec d ameqqan? Yamna Uqwa. Yamna Uqwa, tbarek Allah. Aqa-yi a Yamna, min ɣam? Tuɣa usiɣ-d nhar-nni ɣa dduktur Afeyyac. Yenna-yi ɣam lɛamaliya. Maca dduktur Qendɛiwi yenna-yi lla. Ay ḥeqqa tuɣa d acu-nni. Tuɣa ɣari cetni n tmeqyasin n uqaḍ, uciɣ-tent i firmino-nni di ɣef wa. Maɛlic? Wenni waǧib d firmino, ɛibad Allah, wenni d aɛessas, d aɛessas. Maɛlic, uciɣ-as timeqyasin n plaqué or wa. Waxxa, min dinni? Ciniɣ, 5 n ccher, ma d 15 ɛayyu, seg wanmi d-sujdeɣ ad ḥeqqa ura n Ḍrifa. Ḍrifa? Min teqqar, mani ufiɣ nec Ḍrifa-ya, ma tekka-yi-d zi familiya-nni? La, ṣafi cku waǧib familiya. Ssneɣ-tt tamuha, maca nec ssneɣ, ukeččma seg taɛṭu ɣa tezdeɣ Cehrazad n Ticcin. Min teqqar, min teqqar, nec min da yiwin ɣa mani, min da teqqar, min da teqqar učma-s-nni waǧib učma, anni ɣa mic myuɣin yamin zi thejja. Iwa raja qa ggwaɣ ɣa mic yuɣin. Iwa yazzer cwayt umri. Iwa zemmaɣ ca qa nec melmi sbeddeɣ cpurt. Waxxa zid kemmel, Allah yarḍi ɛlik, kemmel ya qwa, kemmel. Ḥeqqa lla. Wa yetbetna ccahada. Waǧib d učma-s-nni. D učma-s, iɛebba-d baba-s armi yeksi Ṛebbi lamana-nnes. Yuca teksi-t yemma-s. Thella ḍayes, acnaw yeǧǧi-s. Akk učma-s beɛda. A min da teqqaḍ, mana učma-s n ṭṭasirt umeḥruq baba-s jeddi-s, min da teqqaḍ a mu? As-ḥess-d ɣari min da c-qqaɣ nec. Wa ttamen bu timɣarin ssawarent, wa ha nniɣ-ac, waǧib d učma-s nican. A Yamna, a yaqwa, a yazeqqwa, a yacfi, Allah yarḍi ɛlik. Tuɣa henni dayi, qa c-mggura, zid kemmel. Ṣafi dɣiya ṣifeḍ-iyi awra. Acu ṭṭifeɣ bu ṭaksi qa ruḥeɣ xiḍan waha. Tɛini mucɛkuk-nni n Ḍrifa tigguj xam. La, ad tẓaḍ cek tawar xwa. Maca nec qber ɣas ɣa raḥeɣ. Ṭṭfeɣ ṭṭaksi amezwar, ɣa ijjen prima-inu nɛdu ɣa ssuq. Ya Ṛebbi, yemma, min teqqaḍ, Allah yehdik a lalla yemma, lalla yemma. Qa cemɛeɣ dik tuɣa ssneɣ ad yi-teggeḍ ammu, tiri ssekcem ɣa naru hammi cekkwin. Ay, ak iṣaḥ tiɣmest xenni, ad akent-id-iwa uɣesm asa ukemmum tqarna dik. Imi wa d ay-tessekreɣ micki, wa tefhem ay ɛad ḥsen. Wa da teǧǧi nhar-a zeɛma truḥ ɣa yisem. Ih, ɛlik ɣa d ay-tenna ira iruḥ kis. Nniɣ cu uswit yal isem. Anec min da iruḥen wi yeggin ṭṭasiḍut, mani ufiɣ nec lḥala lmadaniya n ṭṭasiḍut meḥruq lǧadar-nsen. A lalla yemma, a lalla yemma. Qa nec nhar, qa nec ɣir nhar. Twarid nec nhar, nec nhar. Qa asqar umri. Iwa nniɣ-ac, melmi teffɣeḍ ura. Iwa yadef di lmeɛqul, ad ijj Ṛebbi yemma ma yaqwa, ay acfi. Mac uqiḍun-a, mac igga uqiḍun-a. Mac ggint ṭṭabrat-a, mac ggint tifawin-a. Iwa ɛendis cwayt yaqwa, ɛendis cwayt laḥmi. Iwa semma ɣwat nekk sɣiɣ teqsent ay tɣezzis. Nqez deg wawal, nqez deg wawal. Nniɣ-ac tesɛasent-id amerɛiq-nni. Iwa zid, teccint, teswint, tessirdent ifassen, teccint ddis, teffɣent. Ṣafi, ɣiya tessufɣeḍ-aneɣ. Qa ma ssen cḥal tesɛasen maccani, qa ma ssman rxar n Sidi Ṛebbi qaɛ. Aqa ɣa d-isil, wa d-yemmas armi ḥir d rmeɣra. Ajer, ajer, ajer. Yamna Muqwa, Yamna Mucfir, samḥ-ayi. Min dam iteqqsa? Iteqqsa-yi lḥal. Iteqqsa-yi lḥal. Zi timɣarin wa thillit bu gwaɣ-nsent. Min teqqaḍ ma nawa ɣa ɛawed mi xtessawal. Ayen i min zi tḥuss Allah yidi. Wa sḥisseɣ s walu. Zi nec wa ẓriɣ bu umi tekkes timeqyasin. Man timeqyasin xtessawal? Timeqyasin mamma hi ḥamcawt, yekc ṣabi lefḍiḥ. Inzir umi d ac teqqim ɣa ṭṭabra, teqqim xis-nnan, in ca Allah. Awc ad ɣeḍṣac di rmaq. Ad ufa min tujjem s tmeqyasin, ay ujaɛ min teksi s ifassen. Yekc ṣabi tiggest, in ca Allah. Awc ad teksi-tent. Awc ad tesɛasec-tent xmisat mmas mejmaɛ, in ca Allah. Awc ad truḥ ac ad tessyaḍ. Tessyaḍ s waman n wewwa, in ca Allah. Awc ad umi tedwir, ufac ɣa yamca-nsent. Tenna-yi, ama yeskint timeqyasin-inu? Nni wa yettsedḥin, tamḥaḥit ka tezzer tḥaḥa. Nniɣ-as, aman ccalɛaki, cu ẓriɣ bu tmeqyasin. Yalla, Mucfir. Yamna Muqwa, aq. Win ɣa tkemmret. Belleḥ. Iwa nniɣ-ac, send irfen rjuq-ggint. Ma tessned mecḥal ṣṣbeḥ-nni. Send wikin, aggin-ac Xalid Windows. Send mecḥal send ad iɣennec. Ma d diskawat, ma d ijjen disku iɣennec. Ha Mimunt lbuɛenqudiya, ha Ḥedhum lbuɛargiya. Send cḥal n diskawat i daneɣ iɣennec-nni amcum-nni. Awa nniɣ-ac. Sḥusset ɛini ɛzizt-inu, yak? Aqj, swa cwi. Swa cwi. Iwa nniɣ-ac. Ma d disku, ma d ayen i daneɣ igga. Aqj disku amezwaru iqqar-as, ruḥi ucam Ṛebbi tafqeḥt a Ɛtiqa. Iwa nniɣ-ac, timɣarin kant neggzent ḥaḥant. Ih, Ṛebbi lɛaziz. Nniɣ-ac, yan wa tefhimet ca, yak? Ac d-ɛawdeɣ zi jdid-nni. Yu. Qac ad yiri d yizir, ad yat waẓri. Yu, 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 yu. Aṭas ya. Allô? Allô? Oui, lmajur. Annac wa, lmajur d-yum lɛif, wa. Qa din dduktur Mehruci? Alla, qa iruḥ ad yawi qamyun n ttimma. Mani iruḥ? Wi tejdi annes. Waxxa, winat bu tnawi, bu tnawi. Wa ɣun d-yusi dinni? Manwen? Iwa yeqqim ɣa-wen di leḥsab, tejja-yas wenni. Ṣafi, ṣafi, waxxa, ṣafi, wenni. Affiche, dira affiche. Si senyor. Affiche. Barka. Ama ṣbaḥ lxir, ḥess min d ac ɣa iniɣ. Bu tnawi, bu tnawi, ɣa k-d-iɛud dinni sɛud xas. Ama bu tnawi. Wa diri ɣir tilifun a walu. Wa nniɣ-ac lla, non, umri. Ṣafi, ṣafi, wenni. Allah iɛawen. Tiri ihej. Niɣ iwqeɛ-as ca. السلام عليكم. السلام. دكتور. أهلا. Dduktur, xzar, indi ɣari cwit lwalida ɛeyyana. Ixeṣṣ-itt cwit idammen. Mamec tufit? Taḥt ɣar lbiru ssanita. Ssanita lbiru amezwaru. Wis tnayen lla, wis tlata. Ad d-kcem ijj n tewriqt, ad tɛeqbed ɛawed di tram, ad teṭṭfed ɛawed grand taxi, skwarsa, petit taxi, ad tased ɣar premier étage, a ɣari tased danita. Cekkar a dduktur. Wah. Allah yerḥem lwalidin. Mi ɣari d-ɣa tased da, ac mecɣil. إن شاء الله يا ربي. Yalla, bonne a dduktur. Allah iɛawen. Yac ma sseggʷdent lḥayawanat-ina? Ala, d stylo, yessaggʷad-it stylo. Terfa-xaneɣ stylo-nni, Allah yerḥem lwalidin. Stylo yessenxelɛ-it. Traja, traja. Ya, ma tqaḍa. Mi t-yuɣen aḥenjar, mi t-yuɣen? Teshel ci tɣuri. Iḥ tɣuri. Mustaḥil. Hraja n tɣuri neccin melmi xas neqḍa nnit. Wa yeqqim bu ca uḥenjar ihrej s tɣuri ɛad di tmurt-nneɣ. Ala qa Fahim-inu, ihrej s tɣuri, wa ǧi teshel ci tɣuri. Acu teqqam, acu teqqam? Fahim. Iwa ini-yi d Bubi waha, di mani d acu tweḍḍa? Sami niɣ zeɛma qa tiri wa yessin yemken ad yini ura d Bubi, baba, Bulbulun. Iqqa baba, yemma, ḥenna, jeddi, xači, ɛenti, illa Bubi-nni qseḥ-as. Ixenni Fahim aya. Ala Fahima qa jjiɣ-t di taddart, qa txeddem ccɣel. Teɣra cwayt ra nettat? Ih, ila tuɣa tmettaɣ teɣri, reɛmar-nnes tiɣri. Ma tuɣa texs ad tiri d taḍbibt, tenna-yi yemma, jj-ayi ad arniɣ ad kemmreɣ tiɣri-inu, nniɣ-as qqim aɣimi-nnem, qqim ɣar tmurt, mana teɣri ɣa tkemmer, qqim ad txedmed ccɣel, ma yinni ɣrin min qḍan qɛam-nni min ggin. Wah. Wah, wah, wah. Ixenni dduktur, lqsam-nni professeur Fahim, ɛemmas yesqeḍ? La, ɛemmas n nnajaḥ i ma ifaḥ zzay-s, rebda qa yesqeḍ. Win i ixeyyem di temzida wa? Izeddeɣ di temzida zeɛma. Mliḥ, mliḥ, wellah ila mliḥ. Mi teṭṭref ṣṣef-nni? La, ɛerret ggennas n rḥimeẓ, rɛeḍs, tibbi, kura ma mamec. Wah, wah. Wa, ini izeddeɣ di lqism wa. Zeɛma tuɣa iqqa kis ijj umeḥḍa, yeɣra, ikemmer, a yeffeɣ-d lmuɛellim. Rux tuqa itas-d isɣar-it. Wa tnawi. Ya ma ntekka ṣaḥ. Ay, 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 ay. Aqc. Acu tekker a ṣaḥbi? Waxxa k-jjiɣ wa steqsiɣ. Ay, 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 nniɣ-ac. Ma tuɣa d ccɣel. A tuɣa ɣari ca n ccɣel wah. Ya mliḥ, mliḥ. Zid, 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 ad tɣad dakkatir, zid. La, la, ma nɣnit, umbeɛd, umbeɛd. La, umbeɛd, ma nɣnit, umbeɛd. I Marya ḥa. Ccu a ṣaḥbi. Isem-nnem a lalla? Tayzint, ḥedd-hum Tayzint. Ini-yi a Tayzint. Txeddmed? Xeddmeɣ, wah. Min txeddmed, rejbub? Tuɣa tfesserx rejbub, rux tuqa xeddmeɣ iqurab n temɣarin. Mliḥ. Cḥal ma ḥenja? Tesɛa waha. As tesɛa waha, yenni. Mi mu tekkad ad tani di ijj n tlata, ma ḥedd ad tkemmer di kippu n tcamma? Iwa, wa yectib, yemmut-ayi wayes. Waxxa. Ewa, teggut stilut-nni dayen. Ini-yi a tayzint. Professeur Fahim, tiwit-t ɣar ca n uḍbib qqen-t-id ɣa tawit da? Uwyeɣ-t ɣar Refqi. Abu Lbarakin. Iwa mani t-tessned? Inna muc-as amejjun n weɣyul. Lla, yukca-yi ij n leḥjab, inna-yi a t-isuɣ rexwa. Bessif ad am-yini a t-isuɣ rexwa. Minzi yexwa? Tḥed butagaz niɣ? Butagaz-nni ixeṣṣ ad iɛemmer. Oh. Ddwa uḥenjar-nnem ɣar iǧ. Raja. Arḥ-d a Ssi Fahim. Arḥ-d. Qim. Aya ḥda. Aya, aya. Argaz, argaz. Ha aqcic n mmi-s. Xzar-is. Ha aqcic n paryenti. Ffeɣ, ffeɣ srid. Iwa. Akesfus-nnem icmi d-ɛawed. Aqcic-nneɣni ɛawed. Xzar, aqcic, gaɛda, suq, gaɛda. Xzar mliḥ. Ha, xzar. Xzar mliḥ. Aqcic, aqcic. Akesfus-nnem ca txedmeḍ ṣṣbri. Xzar mliḥ, xzar, ha. Ffeɣ, ffeɣ mliḥ, ha, xzar cḥal n numru. 84 u ɛemriya. Ha, xzar mliḥ, xzar mliḥ. Xzar ɛawed, ha, xzar, ha. Xzar. Dira iqreb-aɣ, ha, qcwar xed, ha, xzar mliḥ, xzar, ha. Ha, xzar ɛawed, ha. Xzar mliḥ, xzar, ffeɣ, ffeɣ, ffeɣ mliḥ, akesfus-nnem mliḥ. Xzar, ha. Ḥaj. السلام عليكم. السلام. أهلا وسهلا. مليح. مليح، بارك الله فيك. على السلامة. الله يسلمك. كلشي مليح؟ كلشي مليح، بارك الله فيك. Iwa, mani ubrid-a? Iwa, usiɣ-d xzaɣ ma ticen, tzewweɣ ma di. Jud, yac? نعم. Cekk ad tessendir, ɣadi newwet zewweɣ bla tuzizut. خير موجود، خير موجود. Waxxa, ini-yi, man alphabet-iku? Mra ak dinni A plus. A plus. واه. موجود. موجود، ياك. واه، لا موجود. قشطة هاشم. بسم الله. Qawsiɣ. عافاك. نهرمان، ها؟ لا، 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 أيوة. مليح إن شاء الله. الله يهنيك. يلا، هذه على ربي. نعم. Sgunfu إن شاء الله. إن شاء الله، بارك الله فيك. دكتور، السلام عليكم. السلام. Lwalida ggiɣ-as cwiṭ n retard, tweffa meskina. Ad yerḥem Ṛebbi. Tweffa meskina. Iwa. Taxas ggiɣ-as retard, a weddi Mḥemmed. Tecta bas. Tecta bas, tecta bas. Duktur, inu ma tettɛezza x tamara-nni i d am-ggiɣen? Iwa, min acu ara iniɣ, في الحقيقة, iwa, netta, ij n 150000 frank, wah. Zid aṭas a duktur, cɣar d 100000 a duktur. Ɛawed 100000, ṣafi, ɛawed nehra, ɛawed nehra ma tḥesbeḍ, ṣafi. Ṣafi, d wenni yettan. Maɛlic. Maɛlic, wallah. Wenni yettan, duktur. Wallah, ya weddi, ad iɛawen Ṛebbi. Allah ya weddi, tranquilo, tranquilo. 20 yunyu s iseggusa di lḥerfa, ɛemmas wa ẓriɣ am. La xellik da wa iteddem ddwa. Ur tessawar. Ar d-kid irban mec a ṣaḥbi, maci yuɣi. Wara xi ṭṭawen zuɣan. Wa teǧǧid Bumliḥ? Uyac, necc wa ǧǧin Bumliḥ. Wanita d axxam n Knina, niɣ? Wa nṭṭif bu ca n Knina n effervescence. Effervescence? Ya xarabi. Xarabi. Ya xarabi, ya xarabi. Kifac weqɛet rrab? Min ɣak reḥriq? Da. La, la, da. Ura da. Maci nniɣ exact. Ca n dijwah-nni diha. Min d acu iweqɛen? Walu, tranquilo. Awah, ma ɣa lla. Tranquilo. Kkaɣ-d ma ɛliya ma biya. Ufiɣ ixef-inu wa ǧǧiɣ Bumliḥ. Nniɣ-ac, wa temmenɣed ak ḥedd, wa teqriɛed ur-i ḥedd, wa tɛeṣṣbed ḥedd. Ala rḥedd, la ssebt, la rxmis. La, la. Acu wa ǧǧiɣ Bumliḥ? Uqa yeḍhar ira wa teǧǧid Bumliḥ. Aḍbib mara d aḥḍiḍ yallah itxerrej, ad issen ira wa teǧǧid Bumliḥ. Umriɣ. Ǧǧiɣ, wa ǧǧiɣ qaɛ mliḥ. Maca cwayt wa ǧǧiɣ Bumliḥ. Uca n deg n reḥriq. Wa ǧǧi d afqiqqes, ura d aneẓbar. I min yeɛna? Ax min nican ddar. Maca wa ǧǧi bu mec tenwid. إلا أنه. إلا أنه. Ma d aḍbib neɣ yiwi-c d Ṛebbi. Aman a uḍbib, wa d aḍbib, wa d aḍbib, wa. Isxerɛay. Tɣil iruḥ sbiṭar n ubrid ameqqran. Mec as-qqaren beɛda? Sbiṭar Rafiq Laɛla. Wa, aqc din i tnemsames xmarka tani nɛrif. U min texsed, min texsed? Xseɣ a zik ṭṭareɣ, Allah yeḥmi yemma-c, ma zi skerfeɣ, a kkseɣ tamcut-nni n tcaqar. Min d as ɣa tekkes tacaqart, ma tɣil-ac d asennan? Ad ijj Ṛebbi yemma-c, aqc wala ɣar yeɛni min ta. Zi tekksent i wappuḍ-nni n tcuqar. Awc xafi lexrawat min ɣa tekkes amenni? Ad ijj Ṛebbi yemma-c, wi, wi, wi. Abɛed ya sidi. Abɛed ya sidi. Wi, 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 wi. Yo, yo, la. Aqc ad tegged ca min waɛdi. Aqc wa zemmaɣ ad rafɛeɣ ixef-inu. Uca n deg n winat, wa ssineɣ mamec. Marra qqan-ay. Yexdem dɣiya n tcekk. Nniɣ-ac, acu rzux ij-nni-s ddin. Meqzin? La. Ih. Fontanero. Tessned lkrik? Incallah. Lla nhar-nni tesɣiɣ ij n tbelliḥt. Uca umi arrankaɣ, walu yugi ad t-yeḍbeɛ. Ɛenda ssneɣ ma fiktu deg umuṭar niɣ deg waman, i zi tessu. Waxxa ya menni twarid ɣana. Ɣana macca? Wala. Ɣana Lkamirun d Muzambiq. Itni yuɣ-ini. Wa d ac-ticcen fiza waxxa ɣa ddured d rqunsu. I Lkamirun? Lkamirun macca. Mujud. إلا أن lmuckil a bu lmuɛuz, xmenni tiri xsed ad tecɛed Nibira, niɣ Pamur, wa tifed la zzect la rgric. Mi zi tiri rgaz-inu ad itwasen quelque part. Ass-a ma ddruja. Allah. Aywa. Anda ccaqar-nni, imsum, anda ccaqar-nni? Min texsed? Zemmaɣ zi skelfeɣ nnit. Mayemmi ɣa tkelfed, a s-tekkseḍ tacaqart-nni? A s-kkseɣ tacaqart-nni. Mayemmi? Porque win tadfisyu-inu, qa ij di spécialiste di marka n ccwaqa. Twa tacaqart-a, qa waxa tkesmast. Qa tessnem ad tessexdmem después. Wah. Awc xafi rexrawat, awc xafi rexrawat. Sɣar ya cini, qa qlil wi ssnen aqci marka n ccwaqa. Qa la service ni mani tusa, twari. Mjed deg service-inu, deg service. Aceddu wala? Min d ac-nniɣ x umezwar. Afi rajel. Bɣiɣ tcani tizit, ad ǧinni d ac-nniɣ qa d wappu. Waya wala nna yemma. Suditi, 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 ḥrajjeɣ-c. Madame Lḥawat. Wa. Iteqqes amcan, ic labas? La, la, Terminator-inu meskin. Oh, pauvre Terminator. A Madame Lḥawat, min wa da yettri ɣir qber niɣ tiɣri tɛermed dayi. Ad am-sekkeɣ Docteur Lmaluci, ad indeh ambulance ar tawwa. Walu, nxelɛeɣ, ufiɣ-t meskin, ssaseɣ-as-d qaɛ min 11 juillet, wa yeǧi bu mliḥ, itxemmem. Oh, c'est trop une urgence. Qqim, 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 a madame, qqim. Calme, calme, calme. Iwa zid, tenniḍ-ayi Terminator yesḥus? Wa nniɣ qa tfekka waha tḥess zak wa yeǧi bu mliḥ. Lɛawn-ik a Monsieur Didi. Anda tesrusi? Nniɣ-ac tnayen n sskeṛ deg ijj n lqahwa, ǧi tnayen n lqahwa deg ijj n sskeṛ, umri. Madame Lḥawat, ijj n tminut, Allah yarḍa ɛlik. Waxxa, waxxa. Juste, safi, safi, mama, safi, mama, safi. Si Terminator ɣas lḥasasiya ɣa côtelette. Iyyeh. Ɣas lḥasasiya ɣa vitamine D, vitamine 12. Iyyeh. Ɣas lḥasasiya ɣa cceɛbi. Iyyeh. Wa sbeddel ca programme-nnes. La, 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 wa zemmaɣ ad sbeddleɣ programme. Aywa. Ɣa wayiq, lkefta. Iyyeh, iyyeh. Winat ɣa umecri, itett sushi. Iyyeh. Winat ɣa awan merienda, xmi itegg siesta, itett sigala d langostino. Iyyeh. Aywa. Tmeddit itferruj di Pikachu. Ssneɣ min das-yuqɛen ṣṣaraḥa, nhar-nni ɣa swejdeɣ-as qaɛ lmakla-ines min das-itɛjib, ccix li d ijj n lḥajet. Giɣ-as Pikachu bac ad ifarrej ɛawed iraḥ ɣar uxxam, itazzar, ibelleɛ xeṣṣawat, iqqim itru. Zeɛma ijj n lḥala neɣ kini. Wa yemmus, wa ifarrej. Walu qaɛ. Oh, c'est une urgence, madame. Ixeṣṣ rexxu ɣar Docteur Lmaluci, rexxu, rexxu. Ma yettaḥ, ma yettaḥ, ma yettaḥ. Mani yettaḥ, mani sseḥnet tazit tusid ɣar sbiṭar. Iwa ntas-d s traxi, 14 acku tusid. Mani teǧǧa tsirit, mani teǧǧa tsirit nhar? Tsirit mmi-s n ḥram. Cux ceffani? Ala, wa ǧi aceffar. Hi, aqzim. Izɛef-ayi umaynu, izɛef-ayi. Raɣiɣ ɣa si dduktur, inna-yi rexxu, rexxu d abrid ɣak lḥala mustaɛjal. Oh, raja, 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 waxxa. Ma lmarka n uqzim i c-izɛfen? Adidas. Ci ma lmarka n uqzim? Ma tuɣa ixeṣṣ ad testeqsi qbel ɣa izɛef, lliɣ xelli aqzim izɛef ca rexxu. Ini ma lmarka n uqzim, a s-iniɣ, mac ac qqan? Major Didi. A s-iniɣ i Major Didi, ma lmarka, ma ḥedd huma texṣiḍ. Aqzim waha uca izɛef-ayi. Waxxa. Mani c-izɛef? Ha? Mani amcan i c-izɛef? Wa mani amcan di c-izɛef, mani amcan? Ax ya, mani amcan, mani wa ǧi amcan, wa ɣa tewwurt n lbaladiya. Ɣa tewwurt n lbaladiya. Xenni cek wa tufid ma is ɣa tekked illa tewwurt n lbaladiya. Ha? Min tuɣa din ittegg? Iwa ruḥ ɣer uqzin. Ɣer lqayed, ɣer Lḥayat. Ɣer Lḥayat? Wa Lḥayat a yemma. Wari, kenniw wa lbacar, awal tnayen Lḥayat. Wa ǧi, alla wa ǧi tenni, ccahada n lḥayat. Ya, iwa, ixenni, ukcin ccahadat lḥayat. Iwa, ccahada ksiɣ-tt. Lḥayat tuɣa ɛla ḥal ad tiksi mmi-s-nni n ḥram uqzin. Min idar uxa? Kelbi du chien. Ha? Umri. Akic tani? Wa. Ama ɣa ma, qa cux wa teɛjib deg-wem, qa tɣir ama wa nfehhem bu deg n Spanyut. Qa marra, marra ssnen Spanyut. Oh, le pauvre. Malik iruɣ as-tqerreb ci, wellah ma d af iqerreb ddar, qa nec ssneɣ-ten mliḥ. D cek ur t-iḥtarmen ci, ur c-iteḥtaram ci la netta. Exactamente, Madame Nɛawad. Wah, ɣam lḥeqq. Maɛlik wa s-teɣdir d awal, wa d-as-texzar s uɣezdis, ma s ttac izɛef. Ar c-xzaɣ da iznijan iqqimi, da as-xzaɣ s uɣezdis. Ana min as-ggiɣ i yaydi n uqzin. Tuɣa yeẓẓer, nec kkid xas d abrid ṣaf. Inni. Et voilà, tekkid xas. Oui, tekkid xas. Umri. Ma kkiɣ-d xas d lɛib. Kkiɣ-d, la, wa ǧi kkiɣ-d xas, tfehmem, la, wa kkiɣ-d xas zeɛma tuɣa yeẓẓer, nec tuɣa ggwaɣ, kkiɣ-d xas. Netta ira yeẓẓer, itweqqa ḥla Soleil. Itwa dérangé. Wah, cek dérangé. Ax ya! Iwa hiya xenni, netta meskin, pauvre. Tuɣa itweqqa nɛinni-t. Iwa nec munistaɣ-t, ṣeddɛeɣ-t. Bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Direct, bien sûr. Amara tuɣa ixs ad iweqqa tfuct, awi-t ɣa tzeqqa n baba-m. Monsieur Didier, inna papa, ruḥ ad s-ǧǧeɣ, inna papa, yak, c'est papa. Animal. Menɛ-it, menɛ-it, qed tmuzar, menɛ-it. Animal. Dayes animal, dayes papa. Ayac. Bḥal iḥma tawmat-inu. Ara yemma. Wa, inna cun i t-innan. Ajjam-nni wa. Awa. Aya. Animal ma d lɛib-nni. Wa lḥemdulillah, xa necc xir ay ɛad. Iwa min ɣa ggeɣ? Wa, wa, wa. Aqc. Ɛanas, ɛanas. Madame, Allah ixellik, aqzi-nni xs icmet. Ad tejj danita a xas ḍebbaɣ nnit. Ad ssitfeɣ nnit ɣar duktur Lmehruci. Bisimant uhu. Fehmed ayen? Cuf a tawmat. Wa. Mara ad ḍebbaɣ gemma-s ddwa-nni mani ma yeǧǧa duktur Lmehruci, wenni yezɛef weqzi-nni aqa yus-d qamal, Allah yarḍi ɛlik. Cuf, Allah yarḥem yemma-m. Meskin Terminator, wa, pauvre zidjiz, wallah ila zidjiz ay. Ad tafed rexxu ɣar duktur iḍan ufiɣa. D abrid. Allah ixellik, uc. Sḥess Allah yarḥem lwalidin. Qa zeggaǧi n ṣṣbaɣa. Normalmente, aqzi ixeṣṣ wa ad ittif ɣar sbiṭar. Pero como Terminator n ṣṣbaɣa s aṭas, Allah yarḥem lwalidin, ixeṣṣ ad iffeɣ rexxu d abrid, memnuɛ aqzi n da. Memnuɛ aqzi n danita di sbiṭar, memnuɛ zeg umezwar nec tebda qqaɣ-am. Allah yarḥem lwalidin a madame nɛawen. Yak a monsieur Didi. Yak. Allah yarḥem lwalidin. Waxxa. Animal. Tenna-yi animal. Animal-nni, min? Ma sriɣ zzem. Mamec, fckel? Iwa. Ajjam-nni wa. Ǧi-as n ḥram. Sliman, wa beɛɛed ci ɣa tira. Raḥ tura, raḥ tura. Mani ṭṭaḥ? Aya wa tarjiɣ marra. Tqeqqiseɣ, rca. Ɣak ca n rendez-vous? Wah, ɣari rendez-vous. Wi ked? Ak Nariman Tiẓart. Nariman Tiẓart wa da teǧi? La, ɛla ḥsab awar-inu, ggiɣ kis rendez-vous, rendez-vous di lqahwa. Xseɣ ad ẓareɣ aḍbib wa. Mana aḍbib i ɣak? Dduktur Afiyac. Yukca ca n tewriqt? Njiɣ-as ikcin tiwriqin. Uciɣ-as tnayen tewriqin isuji. U d tizizawin. Yenna-yi cku teḥtajid ar ijj n tewriqt. Melmi ma d-iwi ijj n tewriqt, ad direct. Cexṣa tewriqt. Min tuɣa ɣari, aḥayyu. Min tuɣa ɣari uciɣ-as-t i rbiru-nni ɣa huwa. Bedda, afɛaḍ. Isiḍan. Aẓermaḍ. Aẓermaḍ. Isiḍan. Isiḍan. Ha menni. Min iɛna wenni? Firmiro. Min iɛna wenni? Firmiro. Wenni d Firmiro. Firmiro. Wenni d Firmiro wenni. D aɛessas, d aɛessas. Niɣ d dduktur? La, d aɛessas, d aɛessas. Ya weddi, Allah yehdik. La, d aɛessas. I necc min ɛni? D aɛessas. Necc d aɛessas. لا، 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 الدكتور باجا وما لا يعرفه. شك اختصاص دي كلشي، شك خطر، شك بروفيسور، شك اختصاص دي السكانير، دي الراديو، دي الماتريال، دي كلشي. آمني. دكتور، ɣari rendez-vous-nni wa Nariman Tiẓart meskina zi ṣṣbeḥ tuḥer s uraji. Tfewwa, tfewwa. Tuɣa yafen. Kenniw wa tneffɛem i walu. La i rrumansiya, wa ɣam la timɣarin, la zzawaj, la iḥenjan, la dar, la dewwar. Tessnem mamec teggim niɣ? Mani teggad, mani teggad? Ɛzizi lmajur, ɣas mtawaḍ ṭṭebbax ɣef laḥmi, acku marra ẓriɣ da itruɣ. Manten? Xya, da yi-teǧǧiḍ, nec trajiɣ. Nniɣ-ac cek ma ɣa ca n taddart niɣ lla. Xya, da yi-tqemmaḍ. Nec trajiɣ ɛad Muḥ ad iɛeggeḍ. Allah! Ǧaǧǧi d ɛad wenni wa yettselḥi. Raja ḍrif, raja. Wa ti da isem-inu, ra s-yarḍ aqmum nec tilli xya. Aydi ufiɣ-a. Acka bu ɣemzara. Ey, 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 ey. Ami cem-yuɣi? Cem-yuɣi? Nweqqa cwayt ixef-nnem umri, qa wa sbiṭar, wa ǧi ssuq. Acek susem ɛad ak ijj d-rhiɣ. Ammu yac, jid lbarrani ixs ad ifac. Ih, ya Ḍrifa, ya Zedwan, tɛiceɣ tajjat. Iwa lḥaj, melmi d ɣa taregḥeḍ? Ma zeɛma qa nemsefham, umfaren qaɛ xan ɣa yessiwren. Min xafi ɣa tessiwrem uɣembub, ama wa ɣari bu uqemmum niɣ? Qa cem di rfenni uqemmum i xan ɣa yeffɣen. Ula bas, min ɣa neggi. حسبي الله ونعم الوكيل دايم. Ma tesqaḍ niɣ lla, qa yur-inu yetgɣam am remwaj. Allah yehdik nta d imɣaren, sqaḍ xaneɣ cwiṭ. A lḥaj, wa ṣṣabbu ixef-nnec, neccin timɣarin temsefham. Mec mi ɣin teggid ammu? Qa cem iǧ ad. لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Yudda lḥaj, 3667 tsaɛatin, nec trajiɣ cek am temcumt. Wa xafi tkemmel twaɛwaɛt-inu, wa xafi tkemmel. Cwa d arra-inu. Hada ncumin lmajur. Acem dinni ɣa tarfsa. Ɣef lzan qa tqeṭṭiḍ ḥaja. Qabel majurin ammud ad nɣijjin bra yaɛyaz. Ad majarin i da yejjin, tertnin nec trajiɣ. Raja, raja, qa wa fhiment wa. Qa ddakatir. Ama la ddakatir, wa din la ddakatir la walu. Alhujum a timɣarin. Raja, raja, awanis, awanis, Allah yexlik. السيدات والسادة. Sḥas, bra yammu niɣ ammu, ina nɣni can mermi. Ayenna munni tinnan. Jamni wa. Tqantum mliḥ! Qa wellah, ya imarat, sifru xud abrid, ḥima giɣ as twaddi lḥid, brik wadru. Rebɛa. Wah, ha, aqectin diha. Lḥubb-inu amezwar. Wis tnayen, giɣ-t di Mwanda, ɣas tmenni. Wis trata, tfekkar-itt s temẓi. Ihi, tin diha, tfekkar-itt s Sidi Ṛebbi. Iwa qa srint nnit. Ha? Aduktur wa da yeǧǧi. Tiwecca ad asen ad adfen marra. Waḍ. Awar n majur di ddewm n leɛrif. Aywa. Bum, bum. Ɛyan a welli. Bravo. Bareɛ, ṣeddeq, idammen-nnec kciten faba, maca nha xasen ɣa tazu da ɣasen taḥed s lbaba. Neṭṭef waḍa, musteɛjal ad das ɣer kaḍa, infwa ɣa gzan rramid, ac thercen ɣas ẓẓaba, wa d ijj n sbiṭa munni ɣaneɣ, atini d nican netta. Aḍbib lebda congé di panas yejjen ɛad ibedda, wa d ijj n sbiṭa munni ɣaneɣ, yaẓem itbelleɛ ɣas dda, qber ɣa taḥed tfekka belli lmajur teɛjib-as lkefta. Sɛdu xafi sefta, ad wa di sbiṭar iɣiyyeb. Ruḥ dawa di sebta, di tumata ur ad ac-iceyyeb. Am rexrif am rmecta, aḍbib isewweq benṭiyyeb. Waxxa tban xaneɣ lḥeṭṭa, ṣṣeḥḥa ɣaneɣ da txeyyeb. Temmut, tjif, qahwa ɣas teqqim ṭṭibt. Amehruc ikewwen am wenni umi teggen ṣrimet. Nuḥ nmun, nesqa, wa nessiwel ca neqqimet. Ma sbiṭar cwenni ɣaneɣ, a tawmat, yaw s zribet. Sbiṭar-nneɣ kṭa zi rgwanet. Taǧǧaḍ la vérité, ackaf senwat iccen rweqt, irmeskin ɣas di ṭaḥen qiṭṭi. Sinti finti, ɣa barra bitti, qber ɣa tuḍeḍ ɣa uḍbib itmeḥḥan ij di sécurité. Sbiṭar-nneɣ kṭa zi rgwanet. Taǧǧaḍ la vérité, ackaf senwat iccen rweqt, irmeskin ɣas di ṭaḥen qiṭṭi. Sinti finti, ɣa barra bitti, qber ɣa tuḍeḍ ɣa uḍbib itmeḥḥan ij di sécurité. Sbiṭar yebna reḥyuḍ qeɛden, maca belɛent-as twura. Melmi ma tuḥda tesseqsiḍ tarrajt uɛessas zi ddura. La ṣut la ṣura, nhara, wa d abu dduktura. Tbeddel nnaɛura, ṣṣeḥḥa da ɣaneɣ tehrura. Qama triḥ malṭa terseq, serraq zzit iwekka, nahik, ya ṭṭwalit, amehruc ɣad icemmi weṭṭa, iɣaḍayen tawin taran, ixemrawen ggin ccebka, wi t-itadfen xiḍan-nnes teffeɣ wa izemmar ad yekka. Da ifaqer ddem, xseɣ tezweq ana iḍeḍreq di tzizawin, fus-inu wa t-ggiɣ bu di jjib-inna iɣa tfaṣila wa thwin. Sbiṭar-nneɣ yuzeɣ, ɣa daxer xsint-as tfawin. Tuḥeḍ ɣasen d amehruc, teffeɣ-d dayk tiɣufawin. Razi lfaṣma d lbiṭaḍin. Wa din ǧǧin, din. Ɣaf irmirut tawin tarran, dir bi teggin. Ca yehrec, ca yetmetta, ca rweqt wa d as-tucin ugin. Amehruc yehrec yemmut, aḍbib mazal wa t-ufin. Sbiṭar-nneɣ kṭa zi rgwanet. Taǧǧaḍ la vérité, ackaf senwat iccen rweqt, irmeskin ɣas di ṭaḥen qiṭṭi. Sinti finti, ɣa Ɣ barra bitti, qber ɣa tewḍeḍ ɣa uḍbib itmeḥḥan ijj di sécurité. Sbiṭar-nneɣ ktar zi rgwanet, taǧǧaḍ la vérité. Ackaf-sen wa t-iccen rweqt, rmeskin ɣas d-iṭaḥ nqiṭṭi. Sinti finti. Ɣ barra bitti, qber ɣa tewḍeḍ ɣa uḍbib itmeḥḥan ijj di sécurité. Rif Trend, din i tmerqa.